Masya Allah, Masya Allah. Anginnya sahabat, Masya Allah. Ya, tapi alhamdulillah di sini belum. Kalian yang pernah tinggal di Concord, tinggal Concord Darul Khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban bikum, selamat datang semuanya di vlognya Sahabat Salam. Dan di kesempatan sore hari ini saya berada di sekitaran Masjid Nabawi, sekaligus akan berbagi suasana saat ini di kota Mekah, di kota Madinah dan sekitarnya. Bahwa saat ini sudah memasuki musim dingin, Masya Allah, tabarakallah. Cuaca di kota Madinah benar-benar sejuk. Terlihat bagaimana anginnya, sahabat. Masya Allah, anginnya kenceng banget. Dan barusan juga teman-teman saya live di Facebook, di Instagram, dan banyak teman-teman yang berbagi di grup-grup bahwa saat ini di kota Mekah dan di kota Jeddah lagi diguyur hujan, dan hujannya itu besar banget, sahabat. Nah, kita berada di perhotelan jemaah Umrah Indonesia. Ini ada Durat Al Iman yang saat ini Sahabat Salam tempati, dan di sebelah kiri ada hotel-hotel jemaah Indonesia semua, termasuk ada Movenpick dan juga ada Concord Darul Khair. Kita jalan-jalan ya ke sana. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah, tabarakallah. Suasana sore hari ya di kota Madinatul Munawwarah. Dan seperti yang sahabat lihat nih, bagaimana angin kencang di sekitaran perhotelan. Hotel ada di Madinah. Masya Allah, itu terlihat pepohonan-pepohonan, tapi ya alhamdulillah di kota Madinah tidak turun hujan ya sahabat. Di kota Mekah, di kota Jeddah itu benar-benar deras banget. Barusan saya lihat dari teman-teman yang live streaming di kota Jeddah dan kota Mekah. Intinya apa? Kita sampaikan kepada para sahabat dan sahabati bahwa saat ini sudah mulai memasuki musim dingin. Di bulan November, di bulan Desember, di bulan Januari ini benar-benar sudah memasuki musim dingin. Walaupun terkadang ketika ada sebagian jemaah yang datang, suasananya agak panas, tapi terkadang memang lebih umum di kota Madinah, di kota Mekah itu sudah memasuki musim dingin. Jadi seperti saat ini saya menggunakan jaket karena memang terkadang kalau saya dari Mekah ke Madinah itu harus beradaptasi sedikit demi sedikit, sahabat. Makanya saya selalu sarankan kepada para jemaah tatkala ketika akan ke Masjid Nabawi di malam hari, di menjelang maghrib, menjelang isya, dan pokoknya di waktu malam, maka harus menggunakan jaket, mengantisipasi ya, aku tidak bisa beradaptasi dengan cuaca di Arab Saudi saat ini. Masya Allah, anginnya sangat kencang banget ya. Dan kita akan jalan-jalan. Kita lewat perhotelan yang ada di sekitaran Al-Andalus ini, sahabat ya. Sekaligus menjawab banyaknya pertanyaan dari sahabat. Nah, ini adalah perhotelan Royal Al Madinah. Ini perhotelan anginnya, sahabat, Masya Allah. Ya, tapi alhamdulillah di sini belum hujan, sahabat, belum dituruni hujan. Kemarin kebalik, di kota Madinah hujan, di kota Makkah tidak hujan. Ayo bagi kalian yang hotelnya di daerah sini, dari Royal Al Iman, Royal Al Madinah, Al Andalus Plus ya. Ini awalnya Hyatt Plus. Jemaah Ventur kemarin saya bawa di sini, sahabat ya. Dan ini Abraj Tabak ya. Ini perhotelan jemaah Umroh Indonesia. Jadi bagi kalian semua para calon jemaah umroh yang akan melaksanakan ibadah umroh bulan-bulan ini, maka harus minimal dipersiapkan ya, seperti kaos kaki, baju yang agak tebal, mengantisipasi ya, mengantisipasi. Karena kemarin sahabat ceritanya lucu, kemarin kan saya sudah antisipasi nih kepada jemaah untuk membawa jaket, dan ternyata pas kemarin tuh 1 minggu tidak ada hujan, suasananya enak. Jadi pas kemarin saya tidak menyarankan jemaah Ventur, ternyata pas musim dingin banget, sahabat ya. Tapi panasnya di sini sudah tidak panas seperti di bulan-bulan sebelumnya, di bulan
Agustus, September itu masih di angka 45-39, panasnya luar biasa. Tapi sekarang di angka 19-17 derajat Celcius, jadi memang lebih dingin. Nah ini sahabat, ini adalah Abraj Taibah. Jadi ini ada Hotel Concord Darul Khair. Yuk, bagi kalian yang pernah menempati perhotelan-perhotelan yang ada di sekitaran Masjid An-Nabawi Asy-Syarif, bisa komen di kolom komentar. Sekali lagi, sahabat salam tidak bosan-bosannya selalu mendoakan para sahabat dan sahabati dimanapun kalian berada. Semoga kalian semua diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan panjang umur, dimudahkan segala urusannya. Allah mudahkan langkahnya datang ke Baitullah, bisa menunaikan ibadah umrah dan ibadah haji. Jadi Insya Allah perubahan demi perubahan cuaca. Coba bayang, cuaca seperti ini sudah dingin sahabat ya, terasa dinginnya, hawanya udah terasa banget ya, lingkungannya memang sudah mulai masuk musim dingin, Masya Allah. Nih, ini Hotel Concord Darul Khair ya. Jemaah saya paling banyak di sini dari kemarin-kemarin sahabat ya. Oh, yang hotelnya di sini di Concord Darul Khair, silahkan bisa komen di kolom komentar. Ini jamaah juga baru datang nih. Tuh. Kalian yang pernah tinggal di Concord, Hotel Concord Darul Khair. Nah, kita akan jalan-jalan sahabat ya, mengelilingi di sekitaran Masjid An-Nabawi Asy-Syarif. Masya Allah, tabarakallah. Atau perhotelan-perhotelan yang biasa dilewati pintu 326. Nih, penghijauannya sahabat, Masya Allah ya, hijau, pohonan tumbuh subur. Masya Allah. Nah ini jalur ke pintu 326. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habiballah. Assalamualaikum ya Sufwatullah. Assalamualaikum ayuhan Nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayo bagi kalian yang mempunyai kenangan di pintu 326, silahkan komen di kolom komentar. Sekali lagi saya doakan dari pelataran Masjid Nabawi Asy-Syarif, semoga kalian semua diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberikan panjang umur, dimudahkan segala urusannya. Allah mudahkan langkahnya datang ke Baitullah, bisa haji dan umrah, dan bisa ziarah ke makam baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, tabarakallah. Kita masuk. Masya Allah, suasana di pelataran Masjid Nabawi Syarif, pintu 326 kita lewati. Ayo, bagi kalian yang rindu dengan suasana sore hari di Masjid Nabawi, silahkan komen di kolom komentar. Sekali lagi bagi kalian semua para sahabat dan sahabati, jika kalian ingin melaksanakan umroh pada bulan-bulan ini, maka kalian harus mempersiapkan diri ya. Ini jalur bagian perempuan, di sebelah kiri adalah jalur bagian perempuan, dan ini di daerah sini bagian laki-laki. Kita sambil menunggu sholat maghrib di Masjid Nabawi, sekaligus mengobati rasa rindu ya di Masjid Nabawi, berjumpa dengan baginda Rasulullah. Semoga senantiasa Allah berikan kesempatan yang sama bisa hadir ke Baitullah dan Madinatul Munawwarah, ziarah ke makam baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ini pintu 328. Pintu mana yang pernah kalian lewati? Ini sudah mulai padat sahabat ya, karena menjelang sholat maghrib. Kita mau ke kamar mandi dulu, sahabat mau ngambil wudhu sini. Dan perlu kalian ketahui juga sahabat, sering saya informasikan, banyak yang jamaah yang tidak paham bahwa air ini adalah air biasa ya, bukan air zam-zam. Terkadang banyak jamaah yang belum tahu ya, mungkin sebagian belum dijelaskan oleh para mutawifnya, para pembimbingnya, dikira bahwa ini adalah air zam-zam, padahal ini adalah air biasa. Jadi harus tahu kalian, biar takutnya nanti kalian mau bawa air zam-zam dari kota Madinah, itu lain ya, bukan air zam-zam. Masya Allah. Oke sahabat, saya mau ngambil wudhu dulu. Terima kasih buat kalian semua yang sudah menonton video ini sampai selesai. Doaku dari kota suci Madinah, semoga kalian semua diberikan kesehatan selalu oleh Allah Subhanahu wa taala, diberikan panjang umur, dimudahkan segala urusannya, dan Allah mudahkan langkahnya datang ke Baitullah, bisa umrah dan haji, dan bisa ziarah ke makam baginda Rasulullah SAW. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.